كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Зуда лур яц вара ша бах. ЙоӀе кара хӀун яккха бохуш, цӀе чу хьийзаш ву ша, яккхаш ма дуй даций. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. И кара хӀума яккхар Ӏадат чукъахь ду, и цхьа хьо яьккхинера аьлла, иншааллахӀ, хьуна цхьа къа хир дац, хӀунда аьлча хьо Ӏибадат деш ма ваций. Я и суннат ду бохуш лелаш вац. Ӏадат чукъахь догӀуш долу хӀума ду иза, яьккхинера аьлла хьуна цунах къа а дац, ца яьккхинера аьлла хьуна къа а дац, санна а вара, цигахь цхьа новкъа хӀума дац хьуна, иншааллахӀ. Делахь а, иза цхьа хӀума лардан деза, шариӀато бохучу юкъахь чекхвала веза, йоӀ царна къайла къамел дӀахӀоьттина арахь лаьтта бохуш, и Ӏадатехь вай делахь а, иза и Ӏадат вай къобалдеш дац, шариӀатана дуьхьал догӀуш ду йоӀ царна ша латтар. Да, цӀенаш кхечу бац, хьо цӀа а вахана, иштта хӀуманаш леладан хала делахь а, оцу йоӀ царна цхьаъ хилчахьана, я хьоьца цхьаъ хилчахьана, оцу йоӀ царна цхьа гергара цхьаъ хилчахьана, цхьа бахьана дан деза. И отдельно дӀа а гӀуттуш къамелаш дан мегар дац. А так, кара хӀума яккхар, иншааллахӀ, ма дац, Аллаху таӀала аӀлам.